Yo, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya kita bisa live lagi setelah menunggu koneksi selama 6 jam. Emang kampret. Lah, lanjut biasa ya. Biasa. Aku mau simpan-simpan tuh. Iya, ada scroll. Ganti lagi nih semua. Kita selesaiin quest biasa ya. Udah level 54 belum? Ini 55. Tanggung nih. Sini aja. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on Kita spam ini aja nih kalau untuk look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no evolution Oh, you know build up. I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Save. Setting. Sebentar ya. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things Sebentar, that we sebentar. beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know I try to find a purpose in my life. Masukin kode. You drive me to go. Feel dead inside. Kita spam. Gue buat sih. Sejujurnya kita semoga udah bisa ya. Semoga, semoga. Masih kurang banget rune-nya masalahnya. Semoga masih bisa. The heavens, but tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. 8 point. Insufficient range. Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use. Time to eat, kiddos. Sip. Udah kuat, udah kuat. Piece of cake. Tapi kayaknya kalau 11 sih 'Cause it 11 looks like we all don't know. Glass half full or empty. 11 nah ini kurang ya. To the heavens, to tell us things that we beg to know. Like Kita habisin aja. You'll start from the saved point. Tomorrow. Oh, you know. Insufficient range. Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use. Dead inside. Bisa cepet. Ini bisa. Piece of cake. Next level ya. Try to look to the heavens. Coba next level. That we beg to know. Like what did this all mean? Oh, you know I tried. Insufficient range. Insufficient range. Insufficient range. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me. The record has been saved. Bisa nggak nih? Time to eat, kiddo. This is the end. Unable to use. Time to eat, kiddos. Aduh, mati. Masalah ya. This is the end. Salah, salah. Tell us things that we beg to know. Like what they You'll start from the saved point. There's no tomorrow. Insufficient range. Kayaknya sih masih bisa ya. Kiddos. This is the end. Time to eat, kiddos. Unable to use. Aduh, mati. Insufficient range. Anak-anak. Unable to use. Doesn't mean to be happy. Serang ya. 'Cause it looks like we all don't You'll start know. from the saved point. Glass half full or empty. Man, we just Insufficient range. Kalau nggak bisa ya. Time to eat, kiddos. This is the end. Ih, mati sama anak-anaknya. Time to eat, kiddos. This is the unable to use. Unable to move. Oh, kurang, kurang. Kurang, kurang, kurang. Masih kurang damage, guys. Berarti kita ke 10. To the heavens. Tell us things Kita masih bisa yang like what did this all mean? jangan buang-buang waktu untuk sesuatu hal yang kurang bisa. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide Save point. Me. Time to eat, kiddos. This is the end. Time to eat, kiddos. 600 level. Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Just putting on a Unable to use. Tuh, bisa. You'll start from the saved point. There's no tomorrow. Oh, Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use. Langsung mati Piccolo. Unable to use. Loh, mati semua deh. Sip. Piece of cake. Try to look to the heavens. Ya, dapatnya resist lagi. Things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Mana ya? You'll start from the safe point. Insufficient range. This is the end. Musuh. Salah ya. Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use. What does it mean to be happy? Mati. Cause it looks like we all Lompatin. Insufficient range. Time to eat, kiddos. This is the end. Ih, You'll start from the safe point. Apa jadi susah weh? Insufficient range. Time to eat, kiddos. This is the end. Time to eat, kiddos. Dead inside. Piece of cake. Ya, ya semua. You'll start from the safe point. Time to eat, kiddos. This is the end. Time to eat, kiddos. Unable to use. To find a purpose in my life to drive me, Ayolah, me. Doctor, I feel Piece of cake. Cowok oke. Eh, ini bukan channel. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel You'll start from the safe point. Insufficient range. Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use. Time to eat. Unable to use. Piece of cake. To drive me, to guide me. Aduh. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. we just putting on a show? Yang biru sakit. To the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Support. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To the heavens. So, pasifnya sakit banget loh. Pasifnya sakit banget. Gila. Gimana yang level 9 sama 10 pasifnya? Terus gimana sakitnya itu? Eh, berasa. Mau harus pakai ini ya, Master Unable to hijau ya. use. Insufficient range. Biar nggak berasa pasifnya. Pasifnya sakit banget, gila. Piece of cake. Biar nggak kena pasifnya gimana ya? Nggak ada ya, nggak bisa ya kayaknya. Makanya. Mantap. Piece of cake. Belum naik level kah? Berapa lagi sih? Oh, masih jauh, guys. Suruh Fire Tendrils nih. Coba aja dulu kali ya. Sisi ul. Hari ini tuh ini ya. Bukan ini. Oh. Kita coba. Aduh, berat ini. Apalah, coba-coba aja dulu ya. Insufficient range. Time to eat, kiddo. Time to eat, kiddo. This is the end. Oh, bisa guys. Harus upgrade. Harus upgrade ini. This is the end. Insufficient Anjir. range. Belum kuat, weh. Lagi, coba lagi. Yang patah semangat. Insufficient range. Time to eat, kiddo. Kok error dong pakai alasannya. Time to eat, kiddo. This is the end. Oh, langsung mati, weh. Oh, bisa, bisa, bisa. This is the end. Tadi salah ini aja. Unable to use. Insufficient range. Oh, bisa nih kayaknya. Sabarlah, sabar. Insufficient range. Time to eat, kiddo. This is the end. Salah lagi. Not enough ultimate gauge. Time to eat, kiddo. Salah, salah. This is the end. Salah. Kenapa gantinya itu? Bisa nih. Bisa nih. Tadi salah, malah keganti Unable orang. to use. Ganti monster, eh. There's no tomorrow. Insufficient range. Kiddos! This is the end! Time to eat, kiddos! Doesn't mean to be happy. Time to eat, kiddos! Sip. Oke. Mantap. Piece of cake! Ih. Not enough ultimate Unable to use. Time to eat, kiddos! Not enough ultimate gauge. This is the end! Time to eat, kiddos! Ya mati lagi tuh gua. There's no This is the end! Unable to use. Not enough summoner mana. Unable to use. Time to eat, kiddos! Unable to use. Not enough summoner mana. Unable to use. Insufficient range. Not enough ultimate gauge. Modern lu. Piece of cake. Piece of cake. We all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on the show. Penting XP-nya. Time to eat, kiddos. Iya sih yang diincar. Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use. Not enough summoner mana. Time Mati to nih. eat, kiddos. Eh, harus kampret. Insufficient range. Time to eat, kiddos. Not enough summoner mana. This is the end. Time to eat, kiddos. Eh, lu kenapa? This is the unable to use. Unable to move. Ah. Kampret, kampret. Apa lu jadi susah lu, kampret? Insufficient range. Kiddos. This is the end. Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use. Time to eat, kiddos. Hei, ma. Teret, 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 teret. Insufficient range. Time to eat, kiddos. Enough summoner mana. This is the end. Buset, mati, Bu. Time. Not enough summoner mana. Time to eat, kiddos. Unable to use. Not enough summoner mana. Unable to use. Ih, apaan itu yang? Ya lah, tadi bisa lah, jangan sampai gagal lah. Insufficient range. Kiddos. This is the end. Time to eat, kiddos. Aduh, mau ulti lagi. Selamat. This is Unable to use. Mau Unable to ulti. move. Apa lagi? Insufficient range. Kenapa jadi susah ya? time to eat, Kok bisa dua kali? Unable to use. Hai. Pak. Pak, pak. Wah, habis ini. The sun. Sun gak kuat dia. Insufficient range. Time to eat, kiddos. Itu sih kata ibu loh. Kenapa mati, Bu? This is the end. Ah. Oke, hebat. Time to eat, kiddos. Unable to use. Aduh, ada ulti dia nih bentar. Not enough summoner mana. This is the end. Unable to use. Unable to use. Time to eat, kiddos. Iya. Piece of cake. Doctor, I feel dead inside. Time to eat, kiddos. This is the end. Not enough summoner mana. Time to eat, kiddos. Not enough summoner mana. Unable to use. This is the end. Unable to move. Not enough summoner mana. Time to eat, kiddos. Not enough summoner mana. Unable to use. Greget banget lawan dia ini. Ngasih power pas-pasan. Insufficient range. Kiddos. Nanti ya kalau gue udah upgrade all in di wajar ya. Unable to use. Time to eat, kiddos. Not enough summoner mana. This is the end. Unable to use. Unable to use. Unable to use. This is the unable to move. Time to eat, kiddos. Insufficient range. What doesn't mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full. Nah, kenapa ini sakit banget, boy? Insufficient range. Unable to use. Dikit lagi. Tomorrow, to find a purpose in my life to drive me. Time to eat, kiddos. Unable to use. Kita kenapa kemana? Time to eat, kiddos. Not enough Unable to use. This is the end. Unable to use. Time to eat, kiddos. Unable to use. Insufficient range. Unable to use. Ah! Aduh. Ya habis tapi itunya. Potionnya habis potion. Oh, Insufficient range. Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use. Ini mati. Time to eat, Mati dia. Kiddos. This is the end. Unable to use. Unable to move. Time to eat, kiddos. Not enough summoner mana. Pegel banget lawan beginian doang anjir. Piece of cake. Tiga lagi yo, tiga lagi. Ya habis potionnya tapi gua makan aja dulu kali ya. Habis woi potion. Time to eat, kiddos. This is the end. Time to eat, kiddos. Unable to use. Insufficient range. There. Oke. Nice, buat apa sih? Penelitian katanya. Time to eat, kiddos. This is the end. Unable to use, unable to move. Time to eat, kiddos. Unable to use. This is the end. Time to eat, kiddos. Nice. Piece of cake. Satu lagi. Be happy. 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Aduh, salah. Time to eat, kiddos. Unable to use. This is the end. Time to eat, kiddos. Not enough summoner mana. This is the end. Unable to use. Insufficient range. Unable to use. Mati. Like what do you call me? There's no tomorrow. Time to eat, kiddos. Insufficient range. Unable to use. Kiddos. Unable to move. 'Cause it looks like we Oh, masih dua lagi darahnya. Insufficient range. Try to look to the heavens. Tell us things Unable to use. What did the song mean Anak-anaknya kok tebel banget ya. Tomorrow? Oh, I try to find a purpose in my life. Anak-anak cepet, bro. Insufficient range. Kiddos. This is the end. Time to eat, kiddos. Not enough summoner mana. This is the end. Unable to move. Time to eat, kiddos. Like what did the song mean? Insufficient range. Pasrah, pasrah. Kenapa nih jadi galak ini? Udah tinggal sekali doang. To use. Udah tinggal sekali aja galak banget. Habis. Insufficient range. Kiddos. Time to eat. This is the end. Unable to move. There's no Kok begitu sih dia? Insufficient range. This is the unable to move. Tim. Insufficient range. Unable to susah ini. use. Tinggal terakhir doang. Nah, satu kali lagi lah, tolonglah, jangan susah. Insufficient range. Time to eat, kiddos. Not enough summoner mana. Unable to use. This is the end. Like what did the song mean? Time to eat, kiddos. to use. Time to eat, kiddos! Not enough summoner mana. Unable to use. Unable to use. Kurang nih. What does it mean to be happy? Yang bikin susah We all makanya don't kancut. know. Glass half full or Time empty. to eat, kiddos! This is the end! Unable to use. Time to eat, kiddos! Not enough summoner mana. This is the end! Unable to use. Time unable to use. Nice. Mantap. Did this on me. There's no tomorrow. Piece of cake. Oke. Oh, you know I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Cing gede. Saya. Semoga What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or Insufficient empty. range. Oh, dia harus pakai wit sih. Insufficient range. I am the greatest test subject. Oh, bisa bisa. Oh, harus pakai wit ya kan? Biar dia nggak nambah darah. Not enough summoner mana. Oh, bisa bisa. Kuat kuat. Piece of cake. Ih, lumayan banget dapat, bro. Try to look to the heavens, Lumayan, bro. But there's things that we Eh, kok level berikutnya? Like what did this on me? Sewe. There's no tomorrow. Apa lah? Oh, 219 anjir. Bisa weh. Naik dulu. Oh, you know Gambar. to find a purpose in my life. Santuy ya, santuy. Sumur. Insufficient range. I am the greatest test subject. Main dulu. Tell us things that we beg to know. Insufficient range. Ya nggak bisa lah. Unable to use. Insufficient range. I am the greatest test subject. There's no Piece of cake. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half Bahan. Full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens. Tell us things that we beg to know. Like what did this on me? There's no tomorrow. Oh, you Belum. I try Bella. to find a purpose in my life to drive me to Ini ya. Oke. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Det, det, det. Kita beli itu dulu ya. Habis. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? You need to prepare properly. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't 50%. know. Glass half full Eh, or itu. empty. Man, we just putting on a show. Oke. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Ini 6. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Repeat quest mengeluarkan secret energi dari repeat quest. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we better know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Itu sih cuy. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Kalau water ya sekali. Sana sana. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Lumayan. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Eva PC. To drive Berapa ya? To guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Sini. Kri. Keren saja. Sini. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? Sis. Eh. Oke. Sis. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Sis. Sis. Udah pas. Sis. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Support. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide Eh, itu kita belum keluar. Doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Shit. Kayaknya ngeri amat ya. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, Ih. Sabarlah, sabar. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Time to eat, kiddos. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Ah. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive Kamu beli lontongnya di mana ya? me. Oh, doctor, I feel dead inside. Ada yang ini yang mana? Hanya wortel wortel. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all glass half full or empty. Man, we Dua just setengahan ya? on the show. To the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try Jual apa ya dia? purpose in my life to drive me. Gorengan apa? Doctor, I feel dead inside. To guide me. Doctor, I feel dead inside. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Kok nggak elit? Kan? Insufficient range. Piece of cake. Unable to use. To the heavens. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Paham ya? DPS nya. Oh, monster. Inugami. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Eh, remove. Kayaknya bagus ya. Damage taken up. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I Speed up. try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. 10. Oh, crit ya. Bisa sama. Sama crit. Enakan dapet critical rate sih ini. Naikin dia. Apa ya? Dia ada poison. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Ini bagus sih. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Pasang. Udah. Oh, What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Cing. Selesnya. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Sini. Like, what did this all mean? Iris ya. There's no tomorrow. Yes. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Let's go. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Eh, rame amat ya. Fight for the peace of the Rahil Kingdom. Kenapa? To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Biar create. Hindarin ini. Ya. Dan this fuck. Suruh. Wah, ada tiket, bro. Kita dipakai tiketnya, bro. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Bisa kali. Oh, you know I could find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Kamu ya. Fight for the peace of the Rahil Kingdom. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Fight for the peace of the Rahil Kingdom. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you It's very worrying. I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Fight for the peace of the Rahil Kingdom. Main dulu ya, Bang. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Doctor, I feel dead inside. Bisa. Emang nggak masak? Masak, masak. Nanti nggak habis, nggak dimakan lagi. Nanti makan. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. What does it mean to be happy? Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look There's no try to find a perfect in Dead inside. Unable to use. There's things that we beg to know, like what did this all mean? Unable to use. Unable to use. Unable to use. What does it mean? lose. Cause it looks like we all don't know. Try to look to the heavens to tell us things that we better. Find a guide me, oh doctor. Try to look to Oh, you know. Pinjamannya siapa? Ngontrak. Yang pojokan itu ya. Kerja. To the heavens. Oh, you know I try to blazing flap of a butterfly's wings burns all. There's no try to find a perfect doctor. I feel dead inside. To go. There's no tomorrow. Kamu dokter. Aduh. Dead inside. Unable to use. Doesn't mean don't know. Glass half full or empty. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Set. Dead inside. To find a purpose in my life, to drive me, to guide me. It doesn't mean to be happy. 'Cause it looks like we all don't know. Try to look to the heavens. Gila, sakit banget. To drive me, to guide me, oh doctor. Dead inside. Ya. DC woi. Disuruh sahur dulu gua. Oke, kita sahur dulu, guys. Bentar ya, bentar, bentar. Try to look to the heavens. AFK-in aja dulu nanti. Tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? Disuruh sahur, disuruh sahur. Oh, I try to find a purpose. Disuruh sahur, disuruh sahur. I feel dead inside. Sahur dulu, sahur ya. Kita break sahur mana? Eh. Ini ya, ini. Break sahur. What does it mean to be happy? Sahur. 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to Break sahur. to tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? Oke, There's no tomorrow. Oh, ambil AFK aja biar nggak rugi. find a purpose in my life. Ini mau makan dulu, guys. To guide me, oh doctor, I feel dead inside. Ambil ini aja nih. Eh. Ini dua lagi. Dah. Kalau dari Kaslan nggak bisa ini ya. Try to look to the heavens, but tell us things that we beg to know. We're leaving. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know I try to find a purpose in my life to drive me, to guide Ini. me. Oh, doctor, I feel What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. And we just putting on a show. Try to look to the heavens. Things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know. To find a purpose in my life. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Maybe try to look for the signs to tell us things that we have to know. There's no tomorrow. Oh, I found a purpose in my life to drive me, to guide me. I feel dead inside. To guide me. Tell us things that we fail to know. Like what there's no tomorrow. Oh, I found a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens. Tell us things that we beg to know. Like what if it's lonely? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. we just putting on a show? Try to look to the heavens. Things that we beg to know. Like what's going on. There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. to be happy. 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Gotta look to the heavens to tell us things that we better know. Lonely. There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look through other eyes. Tell us things that we beg to know. What did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I tried to find a purpose in my life to drive me, to guide me. But the light inside. Doctor, I feel dead inside. Try to look through other eyes. Tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. To drive me, to guide me. I feel dead inside. What does it mean to be happy? It looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just headlines to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no. Oh, I try to find a purpose in my life to guide me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To guide me, oh, doctor, I feel dead inside. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. I try to find a purpose in my life to drive me, to guide all don't know. Full or empty. And we just putting on a show. Try to tell us things that we beg to know. It was lonely. There's no tomorrow. I try to find a person to guide me, inside. To guide me. I feel dead inside. Heavens to tell us things that we beg to know. There's no tomorrow. For you know, I try to find in my life. Oh, doctor, I feel dead. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Half full or empty. And we just putting on a show. Oke, I'm back. We beg to know, like what I'm back. There's no tomorrow. Oh, Find a purpose in my life. Lagi yang kurang. Dead inside. Masih elite rate. To drag me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Insufficient range. Try to look to the heavens. Mantap. Like Piece of what cake. is on me. It's okay. There's no tomorrow. For you find a purpose in my life. To drive me, to guide me. Ampun. Itu diusir. You've been kicked. Terus anjir. Lagu banget ya. Tentang ini kita masih blee. Ini namanya level 60 baru kan. 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a Kita nyari like aja dulu ya. Look to the heavens. Kata Things that we beg from si senjata Like what did this all mean? Spam ya. Tomorrow, oh, I try to find a purpose in my life to drive me, oh doctor, Di 9. Insufficient range. Try to look to the heavens to tell us things Record has been saved. Like what did this all mean? Insufficient range. Oh, Piece of cake. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh doctor, I feel dead. Insufficient range. Kayaknya. The record has been saved. Insufficient range. Doesn't mean to be happy. 'Cause it looks like we all don't know. Glass Piece half of full or cake. empty. Man, we just putting on a show. To tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, Insufficient range. To drive me, to guide me. Oh doctor, I feel dead inside. The record has been Unable saved. To use. Record has been saved. Insufficient range. Piece of cake. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. And we just try to look to the heavens. Those things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh. Oh, doctor, I feel dead. To drive me, to guide me. The record has been saved. Insufficient range. Piece of cake. Insufficient range. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Insufficient range. Oh, find out. Oh, doctor, I feel dead inside. The record has been saved. Insufficient range. Piece of cake. What does it mean to be happy? It looks like we all don't know. Glass half full or empty. And we just tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose. Dead inside. To drive me, to guide me. The record has been saved. Insufficient range. Insufficient range. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. The record has been saved. I try to find a purpose in my Insufficient range. Dead inside. Piece of cake. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? The record has been saved. Insufficient range. What does it mean to be Piece of cake. To drive me, Mantap. oh doctor, I feel dead inside. Berikutnya, what? Insufficient range. Try to look to the heavens, tell us things that we beg to know. Like what did this all mean? There's no tomorrow. What does it mean to be happy? The record has been saved. 'Cause it looks like we all don't know. Insufficient range. Piece of cake. You'll start from the saved point. Try to look to the heavens. Piece of cake. You'll start from the saved point. What does it mean to be happy? 'Cause it looks. Piece of cake. To guide me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead. You'll start from the safe point. Piece of cake. Lihat, bus. To find a purpose in my Yang ini. to drive me, to guide me. Oh, doctor, Pendek. dead inside. You'll start from the safe point. What does it mean to be happy? We all don't know. Never said that we'd ever know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Piece of cake. Oh, you know. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. You'll start from the safe point. Not enough summoner mana. What did this all mean? There's no tomorrow. Piece of cake. Bener emang. To find a purpose in my life. To drive Oh. me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Gotta look tell us things that we said tonight. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. So I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To guide me, oh doctor, I feel dead inside. Try to look to the heavens to tell us things that we fail to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, 8 points. guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To be happy. 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Piece of cake. Man, we just to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? You'll start from the saved point. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me. Unable to use. Tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no Piece tomorrow. of cake. You'll start from the saved point. Oh, I try to find a purpose. just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to You'll start from the save point. In my life to drive me. Oh, doctor. Unable to use. Piece of cake. You'll start from the saved point. Try to look to the heavens. There's no tomorrow. Piece of cake. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Doesn't mean to be happy. 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did it all mean? There's no tomorrow. Oh, I tried to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Doesn't mean to be happy. 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. To the heavens, tell us things that we beg to know. Like what? There's no tomorrow. Oh, find a purpose in me to guide me. Doesn't mean to be happy. 'Cause it looks like we all don't know. Oke guys, besok lagi Glass half full or empty. Man, we just kita udah mulai update, oke? Look to the heavens to tell us things that we beg to know. Selamat.